Wéi ech am Altersheim e Praktikum gemat hunn, do hat ech mat enger Madame ze dinn, déi vill iwwer hire Mann aus Amerika geschwat huet, iwwer de Krich. Dat huet mech awer och scho e bësse gepräägt. Ma mère était luxembourgeoise et elle avait toujours un chapeau que ça se fait plus maintenant et je trouve c'était tellement beau. Ja, also im musikalischen Bereich zum Beispiel bin ich Udo Lindenberg Fan. Jo, meng Fra. Méi wëll ech net soen, meng Fra. Ma grand-mère, ouais. C'est quelqu'un qui qui m'a beaucoup appris de la vie. Meng Bom, se hat keng mega gutt Educatioun an se huet trotzdem iergendwéi am Alter ëmmer e bëssen esou hir Positioun kannt. Also et ass am Kader vu menger Aarbecht, do hat ech een eeleren Här kennegeléiert, ech mengen deen hat iwwer 90 Joer an deen huet doheem Skulpture gemeet. Datt et ni ze spéit ass, och am héijen Alter nach kreativ kënnen ze sinn.